Inoe sama-sama beugon lah tapeugah haba, beuhal nyang ilop lam akai. Nah, meunan nyang ingin lôn sampaikan, nyang geutanyong lé Teungku Syeki bunoe. Aceh nyoe hana lé walaupun leubeh tuha. Tapi berharap merdeka beuna keulai di Banjara. Nak peugah droeneuh beuiweh gob. Inyoe kan, lagèe tajak binéh laôt meurumpok boh punyie. Kon Teungku Agam. Ka santai lé Teungku Agam. Ci klarifikasi nyan. Ilôn kan hana mungken lôn kuyak peugah boh apel mangat bak bu. Boh apel mangat iji bak ureueng. Meunyoe bak bu iji mangat kan kulét pisang ngon pisang putéh. Ha, jadi uroe nyoe geutanyoe ureueng Aceh, deungon ka geubuka mata lé wali, bak 4 Desember uroe nyoe ka 48 thon. Nyan kan bukti, diakui kan. Meunyoe hana iakui, pakon jak duek ngon jak lakèe damé. Jak peugah Harry Donald Center, diakui lé si Wahid, soe peugah hana Aceh. Wahid tanggal 5 buleuen 5 thon 2000, maka kan nyoe kan ka lôn jak peutaba boh apel bak bu lôn. Ha, nyoe ka kasa seubeutôi jih nyoe muphom bahasa lôn. Ilôn hana lôn peutaba seubeutôi jih boh apel bak bu, tapeutaba putéh pisang bak jih. Tanggal 5 buleuen 5 thon 2000 lôn saksi udép. Na lôn jak lôn keudeh u Geneva. Pengakuan Presiden Wahid terhadap perjanjian KOHA, Cessation of Hostility. Kiban hana. Dan Vanuatu iakui nanggroe geutanyoe, lôn kan duta besar. Geutanyoe kan lak peugah lôn treuk. Lôn lakèe meu'ah bak ureueng droeneuh, meunyoe cu abang ka meurunoe lé beugöt, peubuet lé Aceh nyan. Puki-puki lubô awak PA beuh. Kan hana mangat watèe kukheun nyoe. Jadi uroe nyoe bèk jak peubangai bansa Aceh, jak peugah legalitas Aceh hana. Legalitas Indonesia nyang hana, wilayah jih toh cit nyang mandum. Toh wilayah Indonesia bèk. Bekas Sabang Merauke nyan peue tai? Maka meurunoe beugöt adoe. Sabang Merauke nyan bekas jajahan Belanda. Wilayah di Aceh ata bansa Aceh, wilayah di Batak ata bansa Batak, wilayah di Jawa ata bansa Jawa, wilayah di Sunda ata bansa Sunda. Di Sriwijaya, Melayu Sriwijaya, na kerajaan Sriwijaya. Di Majapahit na kerajaan deungon Borobudur jih. Di Jawa, Jawa Barat na deungon Prabu Siliwangi jih, deungon Pajajaran jih, Pattimura mandum. Peue jajahan, peue ta wilayah Indonesia. Ketika diklaim di PBB, nyan geukheun klaim sepihak. Pada saatnya pih terjadi pergolakan perang dunia kan. Bahkan diakui Indonesia karena supaya dimudah dikontrol dengan pengguran. Nyoe kan politik dunia Yahudi lôn peugah. Di perang dunia kedua harus diciptakan Indonesia nyoe. Nyang peugah Indonesia nyan kon Soekarno, Yahudi ngon Belanda. Ngon Yahudi Eropa, ngon Yahudi internasional. Dipakai Soekarno supaya dipeugadôh Kesultanan Islam seluruh Nusantara. Nyoe kon tingkat droe keu cut abang, keu lôn peuleumah droe keuh. Maka peureulèe kabeuet ilèe. Indonesia nyang hana wilayah, hana bahasa jih, bahasa Melayu. Hana bendera, bendera Belanda, hana peradaban jih. Karena terdiri dari bangsa-bangsa. Pakriban jak peugah uroe nyoe ureueng Aceh suku. Peue hana jiteupeue sejarah awaknyan? Jadi uroe nyoe watèe lôn peugah lagèe nyoe ka meurunoe lé keulai. Bèk lôn kukheun kuah peutaba boh apel bak bu. Nyoe kan peradaban. Ketika terjadi Perang Dunia Kedua, Yahudi menguasai dunia. Ketika talo Jerman, talo sekutu, Jepang dan Jerman dan Itali. Bahkan di Eropa Barat kembali seperti lagèe sot ketika dijajah lé Jerman pada saat Perang Dunia Kedua selama 3 thon dan 4 thon nyan. Maka globalization international community peureulèe ureueng droeneuh beuet uroe nyoe, bèk peugah Aceh hana legalitas. Di Teungku Syeki hana geumeurunoe ata nyan sabab ngon ata peurunoe lé gob. Empat, teuma bagah that geutreun. Ilôn hana peureulèe debat ureueng ngon ureueng droeneuh. Meunan ilèe, tetap semangat di situ. Jroh. Meunoe Teungku Agam kan. Nyang ka beutôi. Hai lagèe droeneuh peugah, budak peugah boh apel mangat bak bu ka meunan. Ya, kai lôn meunari tapeugah taanggab laju. Nyoe, contoh, lagèe lôn contoh droeneuh antara Uni Soviet, dari negara sosialis komunis federasi pecah jeuet 15 boh negara. Kemudian, Yugoslavia, dari negara kesatuan, awak nyoe jeuet keu negara independen, pecah daripada konstituen menjadi negara independen, jeuet keu tujoh boh negara. Jinoe kira-kira, meuseu pecah Indonesia nyan daripada negara kesatuan, peue persiapan nyang ka lheueh tapersiapkan lé geutanyoe untuk tatueng merdeka nyan, untuk tasambot merdeka nyan? Peu kheueh ék han singoh watèe merdeka meusigadoh tameudawa-dawa keudroe, hana tapeubuet sapeue, hana tajalankan peue-peue nyang harôh tapeubuet, peue nyang harôh tapersiapkan, Peue ék han teungoh watèe dijok, atau meuseujid na dibuka kran referendum, na ceulah untuk pisah daripada konstituen nyoe, daripada kesatuan nyoe. Peue keuh ék han tanyoe akan bergabung singoh dalam Sumatera, akan dipimpin oleh Medan, akan dipimpin oleh nyang selain ureueng Aceh lah tapeugah. Nyan kan saban cit. Jinoe nyang peureulèe neuk peugah, walaupun ka tapeugah haba panjang lebar meunoe meudeh, meunoe meudeh, peugah ideologi, peugah Aceh Merdeka, persiapan jih uroe nyoe na peue hana, nyan pertanyaan jih. Maka jih kan izin. Host, izin ah. Host, tunggu host. Oke, oke, oke. Oh, gagal seumayang. Oke. Izin Teungku Fran. Ilôn hana upaya jak meudawa. Karena setiap debat lôn, ilôn lôn bi pencerahan tentang neuduek negara Aceh dalam konteks perjuangan. Ketika na ureueng uroe nyoe dikiliek keunoe dikiliek keudeh, masa sejarah Aceh 44 droe raja, sedangkan Belanda mantong diakui, Inggris diakui, na hubungan bilateral geutanyoe, Amerika mantong diakui, di dalam parlemen Amerika pada saat geutanyoe terjadi Perang Dunia, nyan di mandum na arah katée jih, na manuskrip jih. Kiban cara, teuka hana mangat kan? Kiban cara sidroe Teungku Syeki ngon Teungku Abang nyoe geupeugah hana lé Aceh nyan. Kan sayang tu, itu biar lam babah ureueng Aceh lom. Itu biar ipeugah droe peujuang lom. Mak ngon sayang, ilôn hana peureulèe lom dawa sibeutôi jih. Karena ilôn ureueng, ai contoh maksud, di Deakin University di Melbourne maksud, di mana? Diundang geutanyoe diyue peujeulaih tentang interupsi. Teungku Aga. Bèk ka interupsi, bèk ka interupsi. Hana paham droeneuh, boh pat Aceh lé lom nyoe. Pak. Karena droe keuh ka jeuet keu lamiet jawab, ka peugah hana Aceh, ka jeuet keu Bèk lé, bèk lé, bèk lé, Abang. Bah geujaweueb ata nyoe deh, bah geujaweueb ata Bang Fran nyang deh. Kan? Oke. Jadi meunoe Teungku Bang Fran, persiapan geutanyoe uroe nyoe, nyang penting hakul yakin geutanyoe nakeuh tahargai jiwa para syuhada geutanyoe ka lheueh berjuang deungon teudong 44 droe raja, ateueh nan dari kesultanan menjadi lapan boh wali, termasuk wali Teungku Hasan almarhum keuneulheueh. Jadi persiapan geutanyoe hana peureulèe tapakat nyang ureueng-ureueng hana akui Aceh. Termasuk si Cuk Abang nyoe, termasuk Syeki nyan hana peureulèe tapakat lé nyan. Ka jeuet tajok boh pisang putéh mantong, pajoh-pajoh pisang keudroe awaknyan. Ha? Jadi, meunyoe peugah hana ileumèe akal sehat, nyang sampai si Wahid sebagai presiden diakui Aceh merdeka nyan peue? Ngon ateueh nan kepala negara. Nyan itu peue hana? Pakon Wahid ditem meuduek ngon Aceh merdeka? Ha, mantong droe geuh wali pada saat nyan. 2000, thôn 2000, tanggal 5 Mei thôn 2000, nyang geukheun KOHA, nyang difasilitasi oleh Ridonat Center. Uroe nyoe nyang tameuceukat nyan, maka ilôn hana lôn jak tawarkan boh apel bak bu, tatawarkan boh apel bak ureueng. Ka, saboh. Uroe nyoe persiapan nyang droeneuh tanyong, nyoe keuh nyoe peureulèe taduek geutanyoe, ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi cinta kepada Aceh, cinta keu sejarah peradaban Aceh. Bèk tapeugah uroe nyoe bak ureueng hana muphom Aceh. Hék teuh habéh watèe mantong hana urusan. Persiapan jih saboh uroe nyoe. Pakriban tanyoe tabentuk Badan Persiapan Kemerdekaan Aceh lagèe Soekarno dibentuk PPKI. Badan Panitia Persiapan Kemerdekaan Indonesia. Walaupun lheueh dipeunyata diagresi keulayi lé Belanda. Maka terjadi Konferensi Meja Bundar. Kan peumasalah geutanyoe tapeugah. Ketika ureueng Aceh hana mengaku lé na aneuk Aceh jih ka jeuet icok silop di Aceh. Bèk jeuet keu transmigrasi lokal nyang sulot. Meunan ilèe teutap seumah di seugama. Ga, ga, silakan Teungku Abang. Bèk lé, bèk lé, Bang, Teungku Abang lé, bèk meukoh-koh tu. Ga, silakan Teungku Abang. Jadi, meu'ah Teungku Fadlun. Jadi, kon berarti dan memakna mengakui Aceh nyoe hana, berarti kita taakui Indonesia itu ada, kon nyan. Tujuan kalau memang uroe taakui Aceh na, merdeka teuh hana payah peugöt perjuangan. Perjuangan tapeugöt nyoe, tapeugöt Aceh merdeka nyoe supaya Aceh nyoe nyak na keumbali, hana lé Aceh nyoe. Geutanyoe na raja, na neumpeue-neumpeue, na mata péng, geutanyoe leubeh awai na daripada Indonesia, nyan na lam sejarah. Na bukti na mata péng baroesa lheueh damé tateupeue. Mantong geupeuleumah lé Allah. Geupeuleumah tong péng, padahai krueng nyan ka lheueh meukueh, tapi geupeutimu, geupeuleumah bak mata bansa Aceh. Hai ureueng Aceh, nyoe Aceh na mata péng, na nanggroe. Kacok lagi beutôi. Tapi uroe nyoe Aceh geutanyoe ka ijajah, ka hana lé. Pane Aceh lom uroe nyoe. Maka jih peureulèe tapeugöt peujuangan. Maka jih droeneuh meunyoe geukheun lé lé muda baliak gagal waham droeneuh, hana paham. Jadi geutanyong A geupeugah B. Nah, dan bèk tatekankan emosional untuk tabenarkan tanyong peugah haba. Jadi diskusi nyoe nyang na manfaat. Taakui dan Aceh uroe nyoe ka meusaboh ngon Indonesia. Meukiban cit talekang keulai. Maka jih peureulèe geutanyoe lobi-lobi pengakuan daripada nanggroe PBB Aceh nyoe beumerdeka, beumudaulat. Bèk lé taneuk peugah tamudaulat geutanyoe lagèe seudeurajat nanggroe laén. Nyoe lagèe droeneuh ureueng peugah diplomasi, lôn lakèe meu'ah hana muphom, meungalong neuduek. Nyan geutanyoe hana muphom droeneuh bagaih ék Spani. Nyang meunan lah jeuet lôn sampaikan, lôn lakèe meu'ah Teungku Agam. Vitamin beuleuen bacut, boh apel bèk neujok keu bu, neupajoh keudroe nyang na vitamin. Terima kasih. Ya, Musa, apapun cerita nyoe, Teungku Fadlun ureueng tuha, harôh tahargai, ileumèe leubeh gobnyan perjuangan. Geutanyoe baroesa barô umu teuh. Nyoe kan diskusi sehat nyoe. Maka jih lôn teutap pada prinsip bahwa geutanyoe cubalah jalin komunikasi nyang gèt sesama bansa teuh. Jalin komunikasi nyang gèt. Cukup ceudah-ceudah ureueng Aceh, cukup hayeue-hayeue, man bak peutheun prinsip nyoe nyang hék teuh. Ha? Peusalah ureueng laén nyoe lakèe meu'ah. Nyoe cuba jalin komunikasi. Adak Teungku Fadlun pih lé-lé nyan pernah cit sajan bak Wandi. Nyan ban. Jadi neupeubuet lagèe nyan lom Teungku Fadlun, jalin komunikasi nyang gèt ngon ureueng nyoe dalam nanggroe. Nyan ban. Jadi pat-pat nyang memang kadang-kadang jih ka hana lé teukeujot, neupeukeujot lom. Nyan ban seulaku ureueng droeneuh di luwa nanggroe bebas berpendapat, bebas neupeugah peue-peue nyang na, bebas neupeugah untuk Aceh Merdeka, bebas neupeugah. Nyan ban. Full jeuet, energi full jeuet neupeuleueh. Nyan ban. Tetapi berbeda ngon ureueng-ureueng nyoe lam nanggroe. Nyoe harôh dapat neupahami. Ha, maka jih lôn peugah, jalinlah komunikasi nyang gèt, nyang jroh, sehingga bargaining Aceh nyoe beudôh. Nilai tawar Aceh nyoe beudôh, step by step ikheun. Lôn setuju dengan peue ya, cukup brilian ide droeneuh membentuk Badan Persiapan Kemerdekaan Aceh. Ha? Peugah droe. Nyan ban. Mangat teudong keudroe di tanyoe. Hak tanyoe nyan. Cuman siapa sosoknya, siapa tokohnya yang bisa menyatukan, yang bisa tung até bansa uroe nyoe. Nyoe kalimat kunci jih. Soe nyang jeuet tung até bansa uroe nyoe? Nyan ban. Nyan uroe nyoe. Maka, ulôn setuju ketika ada pendapat-pendapat, bèk lé tasaling menyalahkan. Oke, ketika berbicara ideologis, ideologis. Nyoe hana tem lôn bantah meunyoe ketika droeneuh berbicara ideologis. Nyan ban, nyan peubeudôh seumangat bansa, peubibeuh bansa teuh bahwa geunaréh geutanyoe adalah nyoe. Nyan hana pat bantah. Memang beutôi droeneuh peugah. Tetapi ada di kalangan-kalangan ureueng Aceh nyang salah geupaham nyoe sehingga rhot keu benci. Nyoe nyang sungguh tasayangkan. Salah geupaham nyang droeneuh peugah, Teungku Fadlun, rhot keu benci. Sesama bansa geuh. Ka rhot dendam sama bansa geuh. Nyan ban. Nyoe cuba droeneuh sidroe ureueng tuha sabab. Lôn akui. Ha, cuba sistem merangkul uroe nyoe. Sistem diplomat, beutôi-beutôi diplomat ulung nyang harôh dijalankan. Lôn alhamdulillah, mantong na ureueng droeneuh. Ureueng chik kamoe, aduen-aduen kamoe, nyang mantong seumiké tapi peukara nasional Aceh. Alhamdulillah that-that. Na nyang hana kamoe teupeue, ka kamoe teupeue sebagai generasi bansa. Cuma uroe nyoe cuba neutingkatkan komunikasi nyang keulai, lagèe awai-awai neulakukan. Mungkin onan nilai bèk panyang that lôn. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi taala. Izin host lôn bri tanggapan bacut. Walaupun Teungku apa, Teungku Adi Faham ya, peugah apa? Hana. Oke. Jadi meunoe Teungku host, izin nah. Meunyoe geutanyoe pat Indonesia dan pat Aceh, lôn peutrang lôn. Nyoe lôn bri contoh. Indonesia di Aceh cuma bendera, rupiah dan TNI. Deungoe beugöt. Payah lôn peutrang beuhabéh-habéh. Seubeutôi jih hana hak lôn jak peugah nyoe, tantang ka lôn jak peurunoe ureueng droe. Uroe nyoe hana bendera Indonesia, hana TNI, dan hana rupiah, selesai Aceh, selesai peukara Indonesia di Aceh. Ditarék rupiah jih, ditarék teuntra jih, ditarék teuntra mantong ngon bendera, ngon rupiah. Wilayah jih wilayah Aceh. Rakyat, rakyat bansa Aceh. Banmandum huköm na huköm droe teuh nyoe. Meunan cit keujadian di Timor Leste. Uroe nyoe hana TNI di Timor Leste. Hana rupiah dan hana bendera. Nyan kan simbol negara. Pertahanan, simbol, dan mata uang. Beutôi kan? Bèk neupeugah, maka adoe abang, lôn adoe abang, meunan peue, karena nickname nyan abang. Baroekon Teungku Haji nan geuh, le that geuboh nickname. Hai adoe meutuwah, adoe abang, simbol negara Indonesia na bak bendera dan bak TNI jih sebagai pertahanan, rupiah nanggroe ngon budé. Ka, ijih hana legalitas, hana wilayah jih. Maka syarat menjadi satu negara harus na wilayah, harus na rakyat, harus na pemimpin dan pengakuan internasional. Berbagai atribut jih. Uroe nyoe di Timor Leste, ha, hana lé awaknyan. Dan beuneuteupeu wilayah Indonesia nyang ipeugah uroe nyoe nyan hana. Pakon kana? Karena na budé, na TNI, na polisi, nampak. Nyang geupeugah lé Teungku Syeki jur fakto nyan peue teuma. Nyan kalimat-kalimat kontra intelijen nyang ipeurunoe lé hana teututoe-toe gurée geuh Teungku Abang nyoe ngon keutika awak partai lokal uroe nyoe, lôn koh mantong, bék lôn peugah keu pribadi nyan hana gét. Keutika partai lokal, partai nasional, beratribusi deungon konstitusi Republik Indonesia, nyan simbol-simbol geukheun, kon wilayah. Kon bangsa, karena na bangsa Aceh nyang mantong berjuang. Nampom sampai peucah prang geutanyoe. Kon konflik di Aceh, prang Aceh dengan Indonesia. Berdasarkan undang-undang nyang ipeuduek lé Megawati, hukum prang ikheun martial law bahasa Inggris. Darurat militer. Tanggal 19 buleuen 5 thon 2003, setelah peace talk di Tokyo gagal. Digagalkan lé Megawati. Menko Polhukam na nyan SBY. Geujak keudeh karena didrop negosiator geutanyoe tanggal 16, tanggal 17, didrop negosiator geutanyoe limong droe. Nyan diakui internasional, diakui lé sigohlom jih. Soe peugah hana wilayah dan negara geutanyoe, sedangkan sejarah geutanyoe cukup lengkap. Ketika bangsa Aceh hana diakui lé Aceh, dipeugah ka nyang geukheun bijéh-bijéh laén. Nyoe kon lôn kheun keu sidroe ureueng mandum. Soe mantong bijéh Aceh, bangsa Aceh hana iakui lé Aceh nyan kon bijéh Aceh. Meunan ilée, teutap seumangat dan istiqamah. Gét, teurimong gaséh Teungku Agam, nyang mulia kanda ulôn tuan. Jadi, dikala pernyataan Megawati nyan, kalau memang nyan maklumat prang, di saat nyan Aceh ka merdeka jeuet. Tapi perjuangan nyang geupeugét lé Wali, lé almarhum Wali Teungku Muhammad Hasan di Tiro nyan na kheueh seunambong. Di saat Abu Daud Beureueh ka lheueh geujok Aceh, Aceh nyoe ka hana lé geucok lé Indonesia. Tapi seumasa Wali lah geupeugét keulayi. Nyang meunan ilée tagaris bawahi. Jadi, adak pih dicabot nyan, nyan memang nyang diprang lé Megawati, nyan daerah sendiri untuk penertiban sah meuseu pusat ikheun. Ditertibkan wilayah-wilayah jih. Nah, jadi maka jih hanjeuet geutanyoe tacok seunipat bahasa Megawati nyan maklumat prang antar nanggroe, geutanyoe ka nanggroe daerah ditertibkan. Maka jih watée di saat geutanyoe beutateupeue porsi droe teuh Aceh hana lé. Dari dasarna, ureueng nanggroe Aceh nyoe tapeugah aju geutanyoe ka dipeutaklok prang lah, bék tapeugah ka geujak jok lé Abu Daud Beureueh. Meunyoe tapeugah geujak jok, tacok basot. Meunyoe dipeugah dipeutaklok, tabangkét keumbali ureueng Aceh nyoe beumeurdeka. Nyan lé garis dasar. Meunyoe nyan na peungakuan, nyan keuh barô na seumangat istiqamah untuk tapeugah peujuangan. Tapi meunyoe cara untuk Jakarta nyan, ya, Indonesia nyan hana tanoh, polisi beuiwoe, nyan hana payah roh geutanyoe, waréh asai woe awaknyan. Soe nyang na di Aceh numpu jih peugah. Nyan cerita dongeng preh Lailatul Qadar lagée tanyoe jak binéh laôt binéh boh bunyi. Abang, bék subra lé nuhak ka baju tapé-tapé keudeh kon. Gét poleh. Gét, gét, gét. Bacut, host bacut. Ya. Bacut, host, ha? Balon bacut Teungku Agam, ya. Baik, oh, teh. Lôn sambung Teungku Abang ni. Teungku Abang, Teungku Abang bacut. Jadi, nyang hana lé Aceh nyan bak utak-utak nyang ka meunyeurah, bak utak-utak nyang ka teurimong pangkat, nyang uroe nyoe ka meunang, bak peugah droe panglima lom malée teuh 7 thon keudeh. Nyoe kon kheun ureueng. Ha, nyan hana lé jih bak awak partai lokal, partai nasional, bak awak peugawée nyang ka ibi pangkat, nyan hana lé Aceh bak jih. Maka peue teupeutupat nyan man. Ilôn kon nyan lôn peutupat, sabab nyan simpel that. Sabab Aceh nyan hana iduek bak ureueng Bijéh-bijéh lamiet nyan kheun bahasa Aceh. Ureuëng-ureuëng nyang tipikal jih hana jiwa seumangat peujuangan nyan hana. Jadi, walaupun lôn putôh igoe-igoe, lôn peugah haba timoh igoe-igoe manok nyan hana yum. Teutap dikiliek keunoe, dikiliek keudeh. Maka uroe nyoe, soe mantong keusadaran bansa Aceh jih bernegara deungon negara Aceh, deungon konstitusional Aceh, bahwa status Aceh adalah pemilik Aceh. Seudangkan geutanyoe nyoe kan taulang-ulang nanggroe nyang ka treb dan ka tuha, dan meuseujid raya hana ipeugét lé Soekarno nyan, ata nèk geutanyoe peugét nyan. Peue pasai uroe nyoe ka dikuasai lé awaknyan, teumasok Blang Padang. Pakon diperdebatkan ata nyan, meunyoe hana geuakui droe geuh Aceh? Pakon sampai ka debat uroe nyoe di tingkat parlemen, di DPR, sampai ka jeuet keu masalah rayeuk? Nyan payah peugah bak Teungku Cut Abang ngon Syeki neupakat dua, neujak peugah, "Hai, hana lé Aceh keupeugah peudebat, nyan cit kata Indonesia." Nyak beuh, nyan peusan lôn, meunan ilée. Tetap semangat. Oke, meunoe Teungku Agam, tapi watée kuteugon bak Google kan, nanggroe Aceh, Wali Malik Mahmud, Provinsi Aceh Darul, nanggroe Aceh peugah, berarti provinsi Indonesia lah. Nyan kuteugon bak internet. Ha, nyoe ka betrong tapée mandum meunan na teumpat upah. Ya, yue pajoh tapée mantong. Oh, soe nan Teungku Buet, buet. Ya. Ka meunoe Teungku Agam. Ilôn mantong meunarék bak persiapan bunoe kan, ka anggab laju, nanggroe Aceh nyoe atau Indonesia pada negara kesatuan, saboh saat teungoh akan pecah karena nyan na isu-isu yang bahwa Prabowo sendiri, kemudian Amien Rais dan padum-padum droe tokoh di Indonesia pernah geupeudeuh isu yang bahwa di negara Eropa, dan nyan na video ulôn simpan bak kan, ada lôn buka bak TikTok. Nyan di Eropa uroe nyoe ka dibincang-bincang, yang bahwa Aceh, bukan Aceh, Indonesia nyoe akan pecah dari negara kesatuan. Paling lambat thôn 2030. Atau thôn 2030 lah peugah na, bèk na peugah thôn 2000 nyan. Pokoknya thôn 2030 nyan akan pecah. Hana lé Indonesia nyan. Jeuet keu negara independen kan. Hai arti jih pecah daripada kesatuan, berarti bukan negara independen. Ya, meunan jinoe persiapan geutanyoe. Meuseu taanggap bue-bue pajoh pisang nyan jinoe hana peureulèe, kadang teungoh ramé bue ngon geutanyoe. Jadi bue nyoe peureulèe meuseu kiban nyang ngon droe, peue tundok payah tundok Medan meuseu. Jadi nyang na tokoh-tokoh revolusioner nyoe teungoh meuseu i Medan. Jadi nyang mampu menghandle atau mampu mengcover atau mampu memfollow up daripada negara apa, pecahnya negara kesatuan jeuet keu negara mandiri, jeuet keu negara independen singoh. Jadi nyang mampu memfollow up nyoe tok meuseu bansa-bansa laén, kon bansa Aceh. Kan kai tanyoe mantong tapeugah-peugah inoe kan. Mantong tapeugah nyan sibue pajoh pisang nyan. Kadang ramé bue teungoh nyang setuju jih gabong Medan. Paling han uroe nyoe persiapan tapeugah, tameuduek, tameusaboh, tabangun hubungan rekonsiliasi. Tapeugah bak bue nyan kah kon bue, kah seubeutôi jih manusia, cuman jinoe ka bue-bue droe keuh. Jadi memang mantong bue nyan bah hai pajoh pisang, bue nyan bah pajoh bue boh rambot bue kah. Ah, meunan. Jadi singoh takot hai tueng lé bue nyan, sedangkan di Aceh ka ramé bue kadang untuk singoh watèe na kesempatan untuk taneuk cok merdeka, na kesempatan untuk referendum, na ibuka kran lom keulai untuk referendum singoh. Nyang jeuet keu hambatan, beutôi nyang keu bue nyan singoh. Bue nyang jeuet keu hambatan, jeuet kira ramé bue di Aceh. Ya, meunan. Jadi persiapan kira-kira kiban tapeugah persiapan, kukeue meunan Teungku Agam. Ya, ureueng nyoe terlalu berbicara wali-wali. Seubeutôi droe, wali watèe geupeugöt Aceh Merdeka 1976 mantong udép droe geuh Dawoe Beureue. Ha, watèe nyan RIA, Republik Islam Aceh tu. Tapi wali langsong geucok sikap geupeugöt ju AM, Aceh Merdeka pun. Ha. Jadi uroe nyoe, ureueng nyoe gadôh geuba nan wali, jadi geupeujak peujuangan that, jadi dawa sabe. Sampai keu lagèe ASNM masa di kai peugah lé diplomat Indonesia, LSM nyang hana jiteupeue keuadaan nyang pasti di Aceh. Ya kan? Karena pakon? Seubeutôi droe ureueng-ureueng nyoe, ureueng-ureueng nyang ka sép ideologi dan jajaran, han geutijeuet cok sikap droe keudroe laju. Nah, setidak jih cok sikap pun neupeugöt Aceh pu ataupun lagèe ya bacut-bacut taho pu pemerintah segala macam, nyak memang bèk lé dawa sabe keudroe-droe teuh. Maka jih uroe nyoe lôn ajukan keupada ureueng droeneuh na kheueh solusi bak rat. Rat nyoe gohlom na peumimpin, gohlom na jih, karena Republik Kedaulatan jih bak tangan rakyat. Maka jih ureuëng droeneuh nyang memang mampu na keumampuan, silakan. Peugöt, jak sama-sama. Bèk gadoh teumpaki leubeh keudroe-droe. Nyang awak nyoe lalè tapè tajok rago-rago judom nyang banyak geuh lalè inan. Jadi bèk lé tajih awak nyan tapeugah geududu. Nyan meunyoe han gadoh dam dawa tiep uroe tiep malam habéh thon meugantoe buleuen hana pré-pré sabé keudroe-droe dam ban. Di Indonesia teubeutôi droe nyoe ditreun dana nyoe dipeuteubiet péng untuk geutanyoe nyak dawa sabé keudroe-droe. Tapi kali nyoe nyang ka ipoh-poh jaroe. Nyan jadi nyoe keusadaran mandum pulang bak diri maséng-maséng. Oke? Abang ka, na dapet? Hana lôn puléh meurah, ban cara lôn dapat. Respon nyoe Teungku Agam kiban cara bu nyoe. Nyan respon lé. Lôn hai peugah haba bunoe na tanggapi. Lagèe izin bak host lé peue, mungken na ureueng laén peugah haba. Teungku Adifa ka trép geudeungoe. Na tolong Teungku Jia. Soe-soe laén lom, lôn ka jeuet peuleupie suasana ya, na peuhat bacut nyoe, ka geuh diskusi, bèk meucawa bak sel-sel gob na. Jadi nyan tarék rikok jeuet kupi lé. Lôn puléh meurah, rupa bajôh dapé droeneuh kon su'um bajôh dapé. Tapi droe keu rat rute, rat na lhèe boh versi, rat rute na. Memang lôn punya bu. Kan pokok jih lôn rat. Beudeuhu lé bang ai, beudeuhu. Beudeuhu. Dak, dak. Ya, hai, jadi, lôn panyang kupeugah tanyoe, peue hana deuh su keunan nyang kupeugah hai lôn. Nyoe kiban cara tapersiapkan. Kadang meuseu meunoe jinoe tapeugah-peugah mantong geutanyoe, sedangkan di saat memang meuseu teungoh beungoh ibuka kran referendum, na pernyataan daripada Presiden Republik Indonesia, yaitu Prabowo, nyang bahwa nyoe ka na ceulah atau meuseu toh-toh nanggroe-nanggroe daerah-daerah nyang ineuk pisahkan droe peue piléh otonomi, peue pisah daripada NKRI. Jadi meuseu teungoh beungoh, jadi persiapan geutanyoe nyoe peue? Nyan sagai, nyan jaweueb, bèk neupeugah lagèe persiapan Soekarno awai kan? Soekarno, persiapan nyan ka jeuet bak Balon. Bak Balon, nyan ka jeuet neujok pisang nyan ka jeuet. Ka jeuet jok pisang putih. Lôn kutanyong bak Teungku Agam, atau meuseu Bang Tia, atau Bang Hanifa, atau Kolim, atau Bang Bilal. Bak Bang Fadlun, bèk Teungku Tia, Bang Fadlun, Bang Fadlun. Bang Fadlun neugapi bèk lé, lian neugapi lé lôn Bang Tia. Sabab nyoe pertanyaan Bang Fran nyoe memang geupeukhusus nyoe. Memang lôn jaweueb. Nah, meunyoe hana watèe, hana masalah, meujaweueb kan. Hai, izin lé. Nyoe kan diskusi, nyoe hana dawa. Maka jih persiapan nyan kan peureulèe ureueng-ureueng nyang beutôi-beutôi peujuang. Bèk keusan inoe meunoe. Karena uroe nyoe Banda Aceh dikuasai lé ureueng-ureueng pemerintah Indonesia. Meureuka gabung ngon PA meuseu atau partai lokal atau TIRA atau PNA meumandum. Tiba-tiba ka geujak ureueng nyang ka peugöt persiapan. Uma hebat lagoe rupanya ngon awaknyan ka nyan. Nyan ka peureulèe cit identifikasi nyan keu lôn. Jadi peunteng uroe nyoe, bèk seumpat meuramah keu lhèe goe geutanyoe. Ka jeuet lah meuramah Budo Bri dan meuramah di Helsinki. Nyoe kan peureulèe keuhati-hatian geutanyoe. Warning lah bagi para peujuang, sehingga jaweueng ureueng Aceh nyan beunayum. Meuteuk persiapan, Panitia Persiapan Kemerdekaan Aceh atau ikheun PPKA. Soe leadership jih, kiban capability jih, kiban integriti jih, kiban loyalty jih. Nyoe peunteng, peu keuh beutôi-beutôi real jih peujuang atau memang meusilik-silik? Mangkiban cara nilai jih, kan peureulèe jamaah, peureulèe panitia. Maka kan lagèe PPKI nyang dibentuk lé Soekarno, kan dak meurunoe dari jih tanyoe. Kan tokoh-tokoh nyang sifeuet jih nasionalis jih luar biasa. Meunan cit di Aceh nyan uroe nyoe. Oh, mampu hana peureulèe awak pajoh pisang meunoe? Peureulèe, kan hana peureulèe sebagai pendukung, sebagai support group. Tetapi harôh na tim inti keu ring 1 atau A1. Meunyoe neutanyong teknis jih, meunyoe peukara teknis. Man peukara kiban tagalang keukuatan nyan biasa jih. Pada saat ancaman Perang Dunia Keulhèe, lôn yakin dan percaya Indonesia nyan hana ipeugöt referendum. Sabab ijih ngon dipeuteupat utang-utang sakét pruet. Nyoe nyang persoalan nyang paleng rayeuk masalah BBM. Nyang tiep uroe beukeun tiep buleuen 12 juta barel awaknyan. Nyan nyang tercatat di OPEC. Kan? Tetapi nyang sedangkan siluman nyang itamong u Indonesia luar biasa. Soe nyang kontrol adanya? Ketika terjadi Perang Dunia Keulhèe, nyoe nyang lôn baca. Terjadi blokade antara Selat Malaka dengan Laut Cina Selatan. Kan terjadi ancaman yang luar biasa, cuma Indonesia jeuet dimudép 14 jeuem saja, atau sekitar siuroe lah. Oleh nyan kan terjadi chaos tu. Mandum aneuk muda jak rampok supermarket, makanan pulang-puling. Kiban cara taselesaikan nyoe masalah Aceh. Sedangkan Indonesia ka terjadi ka chaos gara-gara ancaman Perang Dunia Ketiga meusti, ataupun na gejolak lain masalah utang, ataupun na gerakan-gerakan nyang dipeugah nyang hana tateupeue lé geutanyoe. Nyoe kan ka timoh di Jawa Timu na tokoh-tokoh hana item lé ngon Indonesia. Peudong negara Islam awaknyan cit. Lôn deungoe tokoh-tokoh NU keu macam-macam. Meunan cit di Jawa Barat. Meunan cit di Riau, meunan cit di Papua uroe nyoe ka cukup gabuk. Nyoe peue tindakan geutanyoe? Deungon tapeugah haba nyoe minimal ka teubuka pikeran bacut, seugalaupun gohlom na organisasi real nyang menjadi PPKA bunoe. Nyoe kan peunteng, watée tapeugah nyoe geutanyoe tapeugah pakon hana lé Aceh, pakon na Aceh. Nyoe kan teugantung iéleumé cara dipahami. Meunyoe geutanyoe yakin dan peucaya bahwa Indonesia pendatang baru di Aceh, iji deungon simbol Indonesia jih, deungon berbagai propaganda jih, geutanyoe takalon droe teusoe geutanyoe. Nyoe kan ka keumbali keu status geutanyoe. Ketika tayakin dan percaya bahwa Aceh nyan ata geutanyoe, ata nèk geutanyoe, antara hak dan batil geutanyoe taberjuang. Tan lôn kira hana alasan bagi ureuëng Aceh jak peugah uroe nyoe hana lé Aceh, keucuali ureuëng-ureuëng nyang ka jeuet keu DPR RI. Pane Aceh lom jih ka jipajoh gaji bak peugawée. Ha, cuman sayang jih ipeugah peujuang, tapeugah droe teuh peujuang, tapeugah hana Aceh. Nyan kan ka paradok ikheun. Paradok arti jih ikheun antagonis, bahasa-bahasa nyang han jitangui. Tiba-tiba jih berjuang. Empat na cukup abang tu, nyang geupeugah peuék bendera bunoe. Ma meunyoe hana Aceh, peue na peuék bendera Aceh droeneuh, peuék bendera Indonesia mantong. Nyoe kan langsung. Ha, geupeugah hana lé Indonesia, ma keupeue peuék Indonesia neupeugah bunoe? Maka lôn la galak lôn peugah haba beuserius. Lôn anggap cucu abang nyoe hana serius nyan. Walaupun até lagée até lôn. Geupancing-pancing hana ada beusi kan. Tapi nyang bék dawa. Ma meunyoe hana Aceh bak di mata cucu abang. Kiban? Sama até dua nyan. Beutôi nyan. Mangat lé laju. Teuma meunoe Teungku Fadlun, berbicara Aceh na pat teuma Aceh nyan uroe nyoe, kon dalam Provinsi Jawa. Kan jeulaih lôn peugah bunoe, jeuet lôn jaweueb Teungku Polem. Wilayah na geutanyoe, rakyat na geutanyoe, peumimpin na geutanyoe. Nyang gohlom na pengakuan pemerintahan Aceh kan. Huköm jeulaih. Huköm na indatu huköm Islam. Nyang lôn balek inoe, pat Indonesia nyan, lôn jaweueb lom. Indonesia cuma bak bendera, bak rupiah dan TNI. Wilayah hana jih, bangsa hana, sapeue tan. Maka nyoe hana jeulaih lôn peugah. Man pakon uroe nyoe ureuëng Aceh ka meurasa bangsa Indonesia, man karena ureuëng lamiet ipajoh gaji. Kan simpel. Peu kheueh doktor, profesor, peu kheueh DPR RI, peu kheueh partai lokal, nyan kan awak-awak pajoh, nyoe keuh lôn kan bu-bu, hawa keu pisang putih. Lakée ma, agak teuga. Jadi, simbol Aceh nyan jeulaih. Bèk lé. Teungku Agam, ka beureh nyan. Hai bèk tupat lé masalah Aceh. Ilôn meunarik nyang keu masalah persiapan uroe nyoe. Jadi, uroe nyoe meunoe hai kan, Aceh Teungku Agam. Hai. Uroe nyoe peumimpin tanyoe soe nyang paléng jeuet ikot dan beuditueng beuditeurimong lé rakyat mandum nyan soe. Nyan mantong tambah. Ya. Ataupun keuneuk masiat nyoe. Nyan keuneuk peuduek presiden rat. Nyan, keupeue dan dawa nyoe, peutuan nyoe, bah dan nyoe, péng pisang putih, duit nang gede. Takot nyang keu Teungku Agam. Takot kan? Singoh nyoe takot nyang keu peureté bu nyoe nyang jok Aceh lam ulèe keudéh Medan kan? Nyang dah hana jok lé Jakarta, jok Medan. Atau jok Lampung keudéh nyang keu lé peureté bu nyoe. Nyang keu jinoe na peue, na persiapan jih dan droeneuh peue siap na peugah persiapan kon nyang pertanyaan jih. Ya, ilôn meunyoe seandainya ideologi lagèe kheun Cik Ru, lagèe Cik Ru kheun ideologi lagèe ureueng droeneuh ka beureuka ka kucok tikam. Kupeugah laju peue-peue nyang jih laén, namba kupeugah peue Aceh, Aceh peue meunan. Pokok jih beulaén namba jadi bèk lé meureupah-reupah karu-karu nyan. Nyan neupeugah meusti neudong droeneuh lom keu presiden AM teuh kan. Jadi singoh si abang pih awaknyan lalé pisang putih pih nyan awaknyan neupeugah. Kiban neukheun keu teuma? Sabab na roh. Tapi deungon ka background deungon nan laén, nyan tika mangat laju. Awak ka lalé pisang putih, bèk keunoe. Nah, jok ju umat dayeuh, tamita teuh bak ai tajok, tajok bak, tajok bak, tika watèe nang keudroe ka maté. Na jeulaih, na muphom? Jeulaih oleh tibak agam. Nyan peujuang keu peucundang. Gampông Bagah. Bèk tanyong na muphom, apa aku tanyong barang ni sigoe-goe, Teungku Agam. Na muphom kira-kira Teungku Agam? Ilôn positif, negatif sampai peue keu plus tambah plus, min tambah min, muphom mandum, tambah hana-hana buta-buta sara sagai kan. Jadi meunoe, kalimat hana Aceh nyan iduek bak ureueng nyang ka cinta Indonesia. Kalimat na Aceh nyan iduek bak ureueng cinta Aceh. Arti jih cinta Islam, cinta peradaban, cinta mandum. Sabab nyoe cinta nyoe hana jitaklukkan lé sidroe ureueng. Sabab kecintaan Islam, kecintaan negara, kecintaan mandum dalam jiwa dan seumangat geutanyoe hana meusidroe ureueng nyang jitaklukkan geutanyoe. Contoh uroe nyoe, na ureueng meuseu leupasan Akabri jih, sikula di Magelang jih, iwoe deungon gagah peurkasa. Peue tapeugah Aceh Merdeka bak jih nyan, iteumok ngon teubatu peuet lhèe jih turun teuh. Kan nyan cara kiban na muphom. Meunyoe tapeugah bak ketua partai meuseu, ka iduek bak ketua DPR ataupun di DPR RI, peue tapeugah Aceh Merdeka lom bak awaknyan. Kiban na muphom lom. Mandum tamuphom, cuma watèe garéh demarkasi, garéh tujuan, destination of our struggle, watèe tagaréh tujuan peujuangan nyoe, makna nyang teupèh. Watèe lôn peujeulaih, peue teuma na wilayah Indonesia? Hana. Pakon na? Karena na TNI, na beudé. Ipeue na, hana tadeungoe jih, ateueh rueng taju. Kan lagèe nyan cara di mudép Indonesia uroe nyoe. Pakon hana lé wilayah di Timor Leste? Karena ka jipicrok kan. Walaupun dipicrok dengan sistem yang cukup lembut. Jadi geutanyoe nyoe harus tasadari.